Lle fi ysdi tan 6:30 bore 'ma te? Siarad. Right, dwi'n flin, dwi'n mynd. O, gyto! Cydod! Da ni'n griw o gymeriadau go iawn o Fro Ddyfi, ond mae'r tîm cynhyrchu wedi taflu rhywfaint o fflachlwch yr ŵyl dros pob golygfa. Hello! O, drycha pwy sydd wedi cyrraedd adre. Casi, cha pwy sydd fan hyn? A pwy sydd fan hyn, Casi? Guto! Guto! Pwy di hwnna? Iawn, Guto? Sy'n na? Iawn. Mae Guto di dod. Ti'n mynd cael presant gan Guto, wyt ti? O, fe fod i dod i ti. Ei, be ti'n dweud? Eisiau fi wneud o i ti? Ei, ti'n mynd agor o wan, ydw i? O, wyt ti'n mynd agor o wan? Good job ti'n newid y filter ma, ha. About time fyd. Ti'n dweud? O, mae'n box ma'n fydr. Not too bad. Dwi'n gweld waith. O'n i'n siŵr bod ti wedi cael gwaith fyd. Lle fi ysdi tan 6:30 bore 'ma te? Siarad. Siarad, ie? Ond gan am gofyn dim mwy, ynddi. Well off peidio gofyn. Ie, ie, poen pen efo stories. Ie. O, Sioned. O, be di eisiau? Ar y ffordd nôl o Caerdydd. Neu mynd i plwcio rhyw twrci neu beth. A hwnnw'n mynd interesting i mi dda. Sioned yn plwcio twrci. Mae ti bita. Mince pie! Ti eisiau mince pie? A lle mae Guto'n bita diwrnod Nadolig, dwi eisiau gwybod? Lle ti'n cael O, cinio? dwi'm yn gwybod, ond mam yn gofyn fi diwrnod o'r blaen. O, ti'n dod ato fi am ginio. Es i am swper fy dad neithiwr, a dad gofyn, o, lle wyt ti'n mynd i fod? Jyst i ni gael gwybod. A dwi'n dwi'm yn gwybod. O, mae'n le fan hyn, does, Lex? O, ti ddim. O! O, ti di blino, do. Ffordd i neu lawr i Caerdydd, ti'n gwybod? Dwi'm yn siŵr, mae'n nabod cwpl o bobl lan, ond dydy, ond sam teulu fel yna, guys, dim jyst mynd am paned rhwng fy nain dyna yn y bore neu beth. Mae ma pawb mor bell. Fair play. Be wyt ti'n meddwl ono fo? Di'n wise move neu? Fydd o'n mynd hir, fydd i'n nôl adre. Ti'n credu? Edrych ar y flatter nhw yma, neu'r pipe man dyn, cyn i anghofio. E, falle bod na rhywun di helpu'r decision falle, gen i rheswm i mynd lawr yna. Guaranteed. Right, dyna cap na nôl. Job done. Ti'n siŵr mae'n iawn? O, ni'n credu. Un ffordd ffind allan, does? Dwi'n trystio ti. Ti'n trystio fi? Na fo. Ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach, yn sugno bron ein i'r faban bach. Chi bia yr tir mae gyd? O fyny fanco, draw a chra. The Bryn Meurig Dynasty. Di neis cael fi adre, Rhys i? Yndi, wrth gwrs, bod hi'n lyfli cael ti adre. O. Sioned. Oh, I got the knack now. Ti'n siŵr mae twrci di hwn? Yes, I saw it alive this morning. Dwi'n rhaid i gweld twrci gwyn o blaen. Mae'n edrych fel un o'r gys na sy'n rhedeg gwmpas lle. What am I going to do over Christmas without you? I know, yeah. You have to eat the turkey on your own. Rhaid ti ddod i Gaerdydd, o'n i allan fanna. Yes, yeah. So do you know anybody in Cardiff? Yeah, dwi'n nabod cwpl o ferched lawr na, fel es i coleg yn Drindod do, so dwi'n nabod fel ffrindiau fi o Mall lawr na hefyd fel Guto, ond dwi'n symud fewn gyda ferch, mae'n dod o Aberystwyth. Oh, okay. Any guys? No, no guys. Rhys, dechrau pa mor lwcus ti fyw ma. Lyfli, dydy? Dwi'n cael ei views. Brodd a fi'n ei holl agoniant. Ie, wir. So ti'n licio cael dy gladdu ma, Rhys? Allai'n cael yng nghladdu, mae'n lle ti'n cael planning yn ei na. O'n i'n meddwl bod ti eisiau mynd mewn roced. Be, dy lwch di mewn roced yn y gofod? Falle, allai watch it just i chi gyd ydyn. O'n i'n meddwl chi di marw cyn fi. Right, pwy eisiau mince pies? Fi, please. Oh, please. Mae nain di bod yn cwcio. O, chwarae teg iddi. Chwarae teg Dwi i'r yn hyn licio Delyth. mince pie. Ti ddim mince pie wedi iawn? Dwi yn. Lovely. Diolch yn fawr. So, Guto, Einer. Gen i rhywbeth i ddeutha ti? Be, ti a Richard engaged? Ne. Dwi wedi trefnu date i ti. Ah! No shit. Date? Uh-huh. Oh boy. Gareth o gwaith. Ti'n cofio sôn? Ti'n serious? Na, gwyt. Pam sy'n ti'n trefnu date i fi? Achos, wel, Ma'n dwi'n bod, weird. ti'n dod adre dros Dolig a dwi'n meddwl, t'mo', ti'n mynd ar gymaint o dates yn Caerdydd a ti'n siŵr pan ti'n dod adre, ti fel, ti ddim. Be di'r gwahaniaeth rhwng dynion fan hyn a dynion Caerdydd? Wel, maen nhw'n ma nhw mynd i drin ti chydig bach yn well, swn i'n dychmygu, Arfe. na pobl Caerdydd. Wel, o beth dwi'n glywed. So rwy'n allan mae'n bod orange peel yn rhain. Dwi'n mynd i allu ti dynnu rein allan. Mae'n really cynnes. So have you spoken to Dan lately? No, like I've had a few Snapchats off him, ti'n bod, nôl ymlaen, ond dim yn gweld pwynt ddod hwnna gyd nôl fyny eto, fel, beth yw'r pwynt message o fo? No. Dwi byth yn gweld o. Excited for Cardiff? Yndw, fi eisiau mynd wan. Ti'n bod, ti'n gwybod pryd ti wedi cael digon o rwla, a ti eisiau just gadael, sa'n byd yma ddim mwy. No, Just there's bored yma. nothing ever goes on round here. Gwaith yn boring. Dwi'n nabod pawb ma, so bydd yn neis symud, oh, symud we o might yma da. find a new fella. Oh! So, right, canol, canol. Ti di set a date fyny fi, efo boi ma ti'n gweithio O, fo. Gareth. Dwi wedi bwcio fo. Bwcio be? Ti'n mynd i ice skateio efo fo. What? Un o'r dwi'n methu ice skateio. Dyna pam fydd o'n hwyl. Fydd o ddim yn hwyl. Ie. Pam llawn ni jyst mynd am drink neu rhywbeth? Allech chi fynd am drink hefyd? O, wi wir ddim eisiau mynd ice skateio. O, Rhaid ti ddeud Guto. wrtho na. Mae rhaid ti. No. O, fydd o'n gret. Fydd So o'n be, hwyl. dwi'n dod adre dros Dolig, dwi'n eisiau mynd ar bloody date fy dynion. Dwi'n eisiau bod fy ffrindiau. Ie, A, na. Mae Gareth yn ffrind. O, ti'n gwybod be, dwi'n mynd, dwi'n oer. O, dwi wedi trefnu o wan. Right, dwi'n flin, dwi'n mynd. O, Guto. Chi'n dod? Dwi eisiau mynd pei arall eto.